Hello and welcome to the National Debate. I'm Madhav Das Gopalakrishnan. Viewers, the era of unbridled powers for the Waqf Board is over. After 27 hours of debate in both houses of parliament, the Waqf Amendment Bill is now just one step away from becoming an act. Passing the test of Parliament's mandate, the only thing that remains is the assent of the President of India. The government has repeatedly tried to assure the opposition and the people of the country of the benefits of the bill. But before being numerically outdone, opposition leaders continue to accuse the government of trying to sow the seeds of conflict by suppressing Muslims through the bill. They believe the ruling party was trying to disturb peace and harmony in the country. Today, on the National Debate, we'll separate the facts from the fakery and put to rest some of the concerns that one may have over the Waqf bill. But are there still issues that remain? Well, we'll be discussing that with our panel. Joining us is Azad Yadav, national spokesperson of the BJP. We have with us Dr. Shalini Ali, national convener of the Muslim Rashtriya Manch and also author of the Waqf Amendment Bill 2024, as well as Respect for Islam and Gift for Muslims. We have Shadab Shams, chairman of Waqf Board of Uttarakhand. Joining us also is Akhilesh Katiyar. He's the national spokesperson of Samajwadi Party. Tehseen Poonawala, political analyst, is with us. Rajiv Riaz Pratapgarhi is a political analyst. And also with us is Vivek Srivastava. But what's the first set of facts that we're talking about when you say myth versus reality? Let's quickly get that up on the screen in terms of the apprehensions that have been mentioned and do they really add up. The government has been quick to put out that the entire claim that Waqf assets are going to be revoked is a lie, and the government has said that the legitimate Waqf assets will stay. That's the impact of this bill. There will be no survey of Waqf properties is another concern that's been expressed. The fact is that the DC will be the one conducting the surveys in every district. There's also another aspect of majority non-Muslims in the board, and therefore it's a takeover by non-Muslims. The fact is that majority members will continue to be Muslims. There are non-Muslims because it is affecting people of various communities. There's also a fact that, or a claim being made, a myth being perpetuated that Muslims' personal land is to be acquired. There is no personal land that is to be acquired is what the government has clarified. Also, the fact that government is now going to take over all of the Waqf properties. The bill empowers the DC to review the properties. Of course, historic Muslim sites to be affected is another aspect that was perpetuated. No interference with historical sites is another aspect that is being clarified by the government. And if you can quickly bring up the political controversy and the various aspects that have been said in the parliament and outside between the government as well as the opposition. If you can quickly bring up that graphic up on the screen. This is the argument. The government says that this is real service and not lip service. Opposition says that Waqf legislation was bulldozed. Another argument from the government side is that no takeover of Waqf assets. The opposition says the law is against natural justice. There's also, of course, the argument coming in of no interference in religion. The opposition says it is inserting non-Muslims in the Waqf board. Excuse me. Another argument is that they only want to stop the misuse from the government side. Opposition says that the move is towards a totalitarian state. Let's quickly take this across, in fact, to our panelists as well. Changes accommodated, say government. Muslims not taken into confidence, says opposition. And let me bring in Rajiv Riaz Pratapgarhi. Several of these claims that have been made, Rajiv Riaz Pratapgarhi, including your leader, Asaduddin Owaisi, who says that Muslims' land is to be taken over. Where is the provision that takes over the land of Muslims? No, it is not that the lands. Actually, the rumor was spread by BJP that Waqf board can claim any land in this country. Your PM house can be claimed, parliament can be claimed by Waqf board, and you won't be able to do anything. And BJP has successfully done it, and people have started believing this. So this is how they have convinced the people of this country. But they have what they have done to Waqf board, they have already done with reservation. They want their reservation to be 100% in temples for one community, and this is what they have done with Waqf board. No, but your party leaders going around saying that lands of Muslims are going to be taken over. Where is the provision in the bill for that? That's my question to you. What they have been saying, you can ask them, I have no problem. But where is the provision where you can blatantly take over the land that belongs to Muslims? Can you tell us which is the section, which is the clause that does that? I won't be able to do that. You cannot do it. Because then why is your leader making such comments? Very clear. I want to come in and I want to clarify this. Mr. Asaduddin Owaisi, he's very intellectual, he's very intelligent, and yet he goes and he gives takreers in masjids after Jumme ki namaz and saying कि ये तो तुम्हारी कब्रिस्तानों का ले लेंगे, कब्रिस्तानों का जमीन ले लेंगे, मस्जिद ले लेंगे, मदरसा ले लेंगे. So saying that the BJP has been spreading such rumors is wrong, number one. Number two, when we come to the amendment,
fronts. I don't get political. I never get political. You know it very well. When you come to the amendments, what is it that we are asking for? We are asking for digitalization. We are asking for accountability. We are asking for the exact number of acres, because since past so many days, months, we have been seeing that the number of the Waqf board, the area, suddenly leaps from say about 200 acres to 800 to 2000 to 1500. As a law-abiding, income tax payee, Hindustani Muslim, today I want to exactly know how much property is there in the Waqf land. Secondly, what work is taking place in it and whether they are registered for the work that's taking place in it. Okay. You'll see in It has lot gone of into states the hands of and in corrupt babus. Hyderabad itself, They you are know going to it, be the game Mr. changer. Owaisi has land of the Waqf board where he has been running businesses, where suddenly you'll see guest houses and hotels come in, where you will see in the name of charitable institutions, nothing charitable is Okay. taking place. Okay. So, as a Muslim, if the government is providing me all this data, Okay. digitalization, accountability, answerability, and it's for the poor, Okay. it's not for the rich. Respond to that. See, Okay, respond to that. Vivek very Srivastava, clearly. if there's digitalization, if Yes, there's yes, modernization, yes, if there's yes, transparency, yes. then what is the problem? That's the question she's asking. मैडम पहली चीज जब आप राष्ट्रीय मुस्लिम मंच से हैं यू आर अ पॉलिटिकल एंटिटी ऑटोमेटिकली No, you're wrong. It's yes, an NGO absolutely. which is When an you NGO say- which is registered and everyone knows let me that I complete. work with the When poor. you I have my defend- own NGOs हाँ, वो also. कहने की बात है Okay, you are no just personal nothing but comments, vote no catchers for the personal Let's BJP not now. get Answer the issue. personal. Let's Let counter you you. know it Let's that be I'm a counter political subject. analyst Let's counter and a subject. social Yeah, yeah. worker. No, let's Great. not make You are a personal social comments. worker. Vivek Srivastava, come to the question. Yes, that I'm has coming been to the question. Kindly tell me, the Honorable Home Minister of this country says retrospective में no masjid is going to be taken. कोई मदरसा मस्जिद कब्रिस्तान नहीं लिया जाएगा. सब कुछ जैसा है वैसा ही रहेगा. आप प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को तो चैलेंज करते हो. अरे आप रजिस्टर नहीं, करवा एक दीजिए मिनट ना, आप मैडम, एक रजिस्टर मिनट, क्यों नहीं करवा रहे? ये डबल स्टैंडर्ड्स जो है ना, डबल स्टैंडर्ड्स ऑफ द होम मिनिस्टर एंड दिस गवर्नमेंट एंड द राष्ट्रीय मुस्लिम मंच, दिस नीड्स टू बी एक्सपोज्ड. On one side, you challenge the places of worship act in the court. You say we are going to go and we are going to do surveys. We are going to find out what happened years ago and create a problem. And here you are saying You've been that given why are time the to DMs? register. You You've are been going given to time use. to at least You are go going and to use the register what office you're of the using it district for, whether it magistrate is work for or the not. convenience of the One You Sangh. can't second, go one on second, saying one second, that one you're second, not one even second, one registering second. it. Just one second, Why just you're one not second. registering The those One second, can I just come in? Can I just come in? Kabristan Can I and just those come in? madrasas? Let me just come in. Let me just come in. Vivek Srivastava. Yes. I'm quoting from what the Structure Committee had recommended. Yes. They had said that the state body should be managed by a central or state authority. Yes. They had also said that the secretary should be a rank of a joint secretary to the government of Right. India, so that there is meaningful communication that is facilitated. Isn't that something that is happening if an IAS officer then becomes a nodal authority who can then communicate with the government of India? Hasn't that been facilitated now? It could, see, now I'll tell you one thing. The Waqf Tribunal, which was already in place before this amendment is trying to be passed today, it clearly said that in case of a dispute, the myth that the Rashtriya Muslim Manch is trying to spread out, it has a representative from the state high court who need not be a Muslim. That is very clear. And there is another appointee. You could have appointed one more additional person instead of that. But today, the entire powers are going to be in through the hands of the collector and the district magistrate. And he is going to be manipulated by the Sangh and the BJP and the state Only in government those Go into states. the to take Supreme over the Court. vote. Same can Please apply to don't states where they're not in say power. these wrong Okay, statements. Siddharth Yadav, I Don't want say Siddharth. all this. You Siddharth can Yadav, appeal. You can the go to government court. appointee, the DC, will function as per the government's requirements of the day, and therefore there will be governmental interference as far as the Waqf boards are concerned. Respond to him. Madhav, I think as a country we are at a very important juncture and history is being created. From the past entire week and I think even longer, all logics have been defied. We had such a long debate in the parliament. Our parliamentarians did such an exhaustive debate. But there is no 5 points that can come out from that were not answered in the parliament or are not being answered in the debates. There is no dispute. There is no argument. There is nothing that they have to oppose. बट क्योंकि दुकानें बंद हो रही हैं तो दर्द बढ़ चुका है. दैट इज द प्रॉब्लम. अब जिन जिन की दुकानें बंद होनी शुरू हो गई, दे विल गो टू द टेलीविजन डिबेट्स, दे विल स्टैंड आउटसाइड एंड दे विल स्टार्ट द फियर मॉन्गरिंग. यू आर आस्किंग पिन पॉइंटेड क्वेश्चंस. आई हैव नॉट सेड एनीथिंग. दिस इज माय फर्स्ट स्टेटमेंट आई एम मेकिंग ऑन योर शो. यू आस्क पिन पॉइंटेड स्टेटमेंट्स टू whosoever is coming here. What is the problem? Where was this rumor? No answers at all. I repeat this, Madhav. This is a history being created from so many years. The Muslim brothers and sisters coming from Pasmanda community, women from Bohra Samaj, Agakini Samaj, people from the marginalized communities, they were not given their right. And now, when this more inclusive, a more transparent,
a bill, an act which is going to give a larger participation base to more Muslims to come in, and the property is going to be utilized in a better manner for their benefit, this cannot be digested by a lot. The reason is, you ask them anything, but the beneficiaries are Asaduddin Owaisi. The beneficiaries are Azam Khan. The beneficiaries are Abu Azmi. The beneficiaries were Mukhtar Ansari. How can they stand here and say anything else? Okay. अरे उनकी सारी प्रॉपर्टी तो जमा उनने करी. See the modus operandi क्या जबरदस्त था. First you say कि ये जमीन वक्फ की है, फिर वक्फ की लेकर के उसी को कब्जा लो. पहले वक्फ की कहकर के कब्जाओ, फिर वक्फ को बना करके उसको कब्जा लो. 5-star malls on वक्फ properties, 5-star malls. I have a list. किस सिटी में, किस स्टेट में कितनी वक्फ की प्रॉपर्टी कब्जा रखी है आप लोगों ने, और जब आप One second, let Tehseen come in. This is the fundamental question that is being debated here. At the end of the day, when a waqf property is donated, for a cause, one would assume that it is used for that charitable purpose. What ends up happening is that the mutawalli seizes that property, misuses it, and then that becomes a hereditary property of that mutawalli, is what common Muslims face in this country. Am I right or wrong? And does he have a fair point when he says that it is an influential section of Muslims who benefit from the current regime? If there is transparency, all of that can be undone and can benefit the real needy people in the country from the Muslim community. Tehseen. At the onset, this bill is passed. Now there's nothing much we can do except when the new government comes, make the amendments that are anti-constitutional and that require to be amended. But there are some things that are good in the bill. You must congratulate the government, even though I'm in opposition, like the Aga Khani separate waqf, the Bohra separate waqf, Pasmandas, more Muslim inclusion being included by law. Congratulations. Some are very scary and against the constitution. While I come to that, let me first answer your question because something Siddharth Bhai came up on. There is this rumor, there's a mall, there's a 5-star hotel. Correct, I agree with you. What is that? When a waqf property is there, what is waqf? It's an act of charity to Allah. And the purpose of the waqf, for example, may be to feed Muslim children or to educate Muslim girls. That is the purpose of the charity. So the profit that comes from the hotel can be used for that charity. Let's not confuse what the two issues are. Just because there exists a mall or a hotel, is the charity being done? That is the important thing. Let's not say there's a hotel there, so why is the waqf being done? There can be further arguments to that, but let's not confuse the two issues and make a blank statement. Now let me come to the constitution. Fine, Siddharth Bhai. Let me come to the constitutional part of it. Let me come to the constitutional part of it. Siddharth Bhai said दुकानें बंद हो रही है, इसलिए वो लोग TV studios में जाकर डर रहे हैं. The only gentleman I've seen in a TV studio actually defending this दुकानें बंद नहीं होगी was with Navika, the most honorable Home Minister of India. मुझे पता नहीं किसकी दुकानें बंद हो रही है कि नहीं. Because the Home Minister told Navika, and I quote him verbatim, he says ये bill तो retrospectively आ ही नहीं रहा है. I have the bill, it's not retrospective. तो जिनकी दुकानें जिन्होंने जो corruption user retrospectively नहीं, right? There's a difference. I'll explain to you. No, that's where the BJP is actually supported the same corruption they're talking about. With an example I'll give you. It's not retrospectively, कोई change नहीं हो रहा now. By getting in this bill, the act of limitation, the time of limitation. Let me just simplify it for your viewers. Let's assume Siddharth Bhai's example is correct. The waqf land is being misused. Say XYZ has built a illegal house or a dirty house or a ugly house on that property. Now Siddharth Bhai says, now with this new bill, we will say the land is not being used for the purpose it was to be used for. So they go to him. He will just show Modi ji's bill. He'll say, here there's an act of limitation. You can do nothing. The waqf can't take the limitations will not. The limitations won't allow for actual reform. What your point? Limitations won't allow for actual reform or actual meaningful change on ground. Respond to that. First of all, I need to clarify what you were saying about the mall. I think what is most interesting to notice, and since we have all the data in front of us because of the Vamsi portal, mall तो बनाइए, उसका पैसा भी लीजिए, पर वो mall का पैसा जा किसके पास रहा है? In 2019-20, the earnings from the waqf properties were 166 crores. Last year, it was 9 lakhs. 8 lakh plus properties in the country, 9 lakh plus acres, and total earning in a year is 9 lakhs. ये तो तहसीन भाई की भी महीने की इनकम से कम होगा जो साल में पूरा वक्त कमा रहा है, जो साल में वक्त कमा रहा है वो तो तहसीन भाई उससे ज्यादा एक महीने में कमा रहे हैं. बट नाउ ही स्टैंड हियर एंड डिफेंड कि नहीं वक्त तो बहुत ज्यादा है. दिस इज यूटिलाइजेशन. एक घड़ी की बात नहीं करी, इनकी घड़ियां उससे ज्यादा का होगा, उससे ज्यादा दोनों मुझे बीजेपी ज्वाइन करा दो. बट आई थिंक व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट इज नाउ ही इज स्पीकिंग अबाउट लिमिटेशन. Limitation goes both ways. You can't after 10 years also say how was it possible in 2006 4 lakh properties, 2015 8 lakh properties.
Limitation will go both ways. You can't come here and say, no, we had 2,500 acres here. Tomorrow we have 3,500 acres here. Okay. Limitation Act will apply. Let me answer you can't go to the court seeking more and more land. let me you answer can't that. go to the court seeking the relief from Let me Section answer that. 40 Let and the saying Bharatiya this Janata is Party. एक एक करके प्लीज या there's a quick response and a go across. Two issues. He said there is terrible corruption in the वक्फ बोर्ड. I agree with him. He says 2019-20 से आज इनकम कम हो गया. भाई वक्फ बोर्ड में बैठे कौन है? अधिकतर सूबों में बीजेपी की गवर्नमेंट है. उनके लोग बैठे, यहाँ पे इमरान बैठे चेयरपर्सन. Say center who's sitting, BJP government. Corruption is happening. BJP spokesperson saying it on national TV, but BJP is not acting. ना खाऊंगा ना खाने दूंगा बोलने वाले, खाऊंगा खाने दूंगा लिमिटेशन भी लगा हुआ है. There is no check and balance in law. That is what the government has said. Audit नहीं होते हैं और अगर ट्रांसपेरेंसी आ रही है पूरे सिस्टम में तो is that something that should be welcomed or something that should be rejected? Because he is saying the BJP can bring in this transparency if it wants to in its own work boards. Is that something that's being done now? क्या जवाब देंगे आपने? सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया और बधाई आज देश की उस गरीब आवाम को जिसको आज इस उम्मीदों भरा बिल मिला है, ये अमेंडमेंट एक्ट आया है. वो गरीब मुसलमान आज दिल से एक बात ज़रूर कह रहा होगा, थैंक यू मोदी जी, थैंक यू मोदी जी. आपने जो वक्त हमारे लिए बना था, जिसको हमारे नाम पर कुछ अमीर लूट रहे थे और डाका डाल के बैठे थे, आज आपने कम से कम एक उम्मीद की किरण जगाई है कि हमें ये वक्त का लाभ मिल सके. मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि ये जो लगातार रूमर्स फैला रहे हैं कि वक्त छीन लिया जाएगा गरीबों से, मस्जिद छीन ली जाएगी, नोबडी इज गोइंग टू टेक एनी मस्जिद एंड मदरसा, बल्कि दे आर गोइंग टू गिव. सरकार की पॉलिसी बिल्कुल क्लियर है. अभी मैं जो दूसरी बात यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट कहने वाला था वो ये कि राहुल गांधी जी बड़े मुसलमानों की बात करते हैं, कांग्रेस बड़ा चिल्लाती है. खामोश रहे, बिल्कुल खामोश, पूरा गायब रहे सेशन से. वक्त करता जो वहां वक्त की जगह वक्फ कर दें. वक्फ करता जो वफा आप हमारे होते, हम भी गैरों की तरह आपको प्यारे होते. लेकिन बदकिस्मती हमारी कि मुसलमान वोट देता है कांग्रेस को, वोट देता है राहुल गांधी को. दो शब्द राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के पास नहीं थे जो मुसलमानों के लिए दो शब्द पार्लियामेंट में खड़े होकर बोल सकते. कितनी अफसोस की बात है, कैसे अपने नाटक दिखाते. सब पे बोलेंगे, चीन पे बोलेंगे, जमीन पे बोलेंगे, आसमान पे बोलेंगे, लेकिन वक्त पे नहीं बोलेंगे. विवेक भाई आ रहा हूं, आप पे भी आ रहा हूं. आपने कई सारे प्रश्न उठाए. मैं तो बड़ा खुश हुआ कि आज कुछ अच्छा बात डिस्कशन के लिए मिलेगा. आपने कहा, अभी आप दिखा रहे थे कि ऑपोजिशन का ये लाइन है, सिमिलर फ्लॉज इन हिंदू रिलीजन ट्रस्ट. तो भाई मैं तो ये समझ पा रहा हूं, जितना मुझे समझ में आ रहा कि कांग्रेस और बाकी सारा ऑपोजिशन और राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि हिंदू गैर मुस्लिम क्यों आ गया है इसमें मुस्लिम ट्रस्ट में. तो एक काम करते हैं, आप ये चाहते हैं कि यूसीसी लागू कर दें, हम एक जैसे कानून सबके, वन नेशन वन लॉ. चलिए साथ दे दीजिए, ऐसे ही करते हैं, आ जाइए साथ. ये ड्रामा मत दिखाइए ना, इधर कुछ बोलते हैं इधर कुछ बोलते हैं, ये भी नहीं चाहिए ये भी नहीं चाहिए, मजाक मत कीजिए. तीसरा, इन्होंने कहा बहुत ईमानदारी के साथ कि मैं उत्तराखंड से आता हूं. उत्तराखंड में बहुत सारी बॉडीज हैं. भाई उत्तराखंड के कोई भी बोर्ड किसके अधीन होते हैं? किसी भी स्टेट के अधीन. लेकिन वक्फ बोर्ड है कि वो तो स्टेट के अधीन नहीं है. हमारे यहां बीकेटीसी है, बाबा बद्री केदारनाथ टेंपल कमेटी, किसके अधीन है? गवर्नमेंट के. तो वक्फ बोर्ड गवर्नमेंट के अधीन क्यों नहीं होना चाहिए? मिलके इस काम करेंगे, मिलके इन प्रॉपर्टीज को डेवलप करेंगे और कुछ बेहतर करेंगे. इसके ऊपर जो माफिया राज है, आज आपको लग रहा है कि जो हंगामा कर रहे हैं ये कौन है? ये मुस्लिम्स हैं? नहीं, ये पॉलिटिकल मुस्लिम्स हैं. जितने ऑपोजिशन में बैठे सब बेनिफिशियरी हैं वक्त के, सारे के सारे. मैं बता रहा हूं, आप उत्तराखंड के कितने केस वक्फ के ट्रिब्यूनल में लेकर के गए? अभी आपका जो टेन्योर था, आप वक्त के उत्तराखंड के कितने केस ट्रिब्यूनल में लेकर, पहले ये बताइए. अरे एक केस को लेके नहीं गया. आ रहा हूं, रीच कर रहे हैं बैठ करके. विवेक जी, लेट मी रिस्पॉन्ड. विवेक जी, अखिलेश कटियार सिंपल. मैंने कहा जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं आज के डेट में, ये आम मुसलमान नहीं है, ये राजनीतिक और पॉलिटिकल मुस्लिम्स हैं जिनको राजनीतिक फायदा हो रहा था. वो जो राजनीति करते हैं, ये उनका नुकसान हो रहा है. इसी वजह से वो लोग दे आर अप इन आर्म्स. जवाब दीजिए. मैं दूसरी बात, एक मिनट रुक जाइए. अखिलेश जी, मैं मेरे कुछ प्रश्न थे, मैंने कहा एक करके बात कर ले. ठीक. आप माधव साहब, हमारे बीजेपी के प्रवक्ता महोदय ने कहा बड़ा ऐतिहासिक दिन है, आप हकदार हैं उसके. एक ऐतिहासिक दिन वो भी था जिस दिन नोटबंदी की थी आपने. बड़े बड़े सपने थे उस दिन के भी, देश ने उसको देखा. क्या हुआ? आप नोटबंदी लेके आए, लोकपाल लेके आए,
उसका परिणाम भी इस देश ने देखा। मुझे उम्मीद है कि इसका परिणाम भी देश देख लेगा। आप मुसलमानों के हालात को लेकर बहुत चिंतित थे। आपने जिसकी जितनी संख्या, उनकी कितनी हिस्सेदारी आपके संगठन में, यह देश जानता है। इसका मैं जवाब नहीं चाहता इनसे, लेकिन यह पूरा देश जानता है कि मुसलमानों को कितना, राहुल गांधी एक मिनट बोलने दीजिए, इनका हक कितना दिया है आपने। और संविधान की बात जो करते हैं, मुस्लिम की कितनी हिस्सेदारी है, मुसलमानों की, बीजेपी में कितनी हिस्सेदारी है, सरकार में कितनी हिस्सेदारी है, बीजेपी में मुसलमानों का नजरिया क्या है, यह हमें बताने की जरूरत नहीं है, देश जानता है। आपको संविधान की बहुत चिंता है। संविधान हम उसके अनुरूप ला रहे। संविधान की धारा 26 में लिखा है, वकील है, इन्हें जरूर पता होगा कि इस धर्म को कैसे संचालित किया जाता है, धार्मिक मान्यताएं कैसे सजोई जाती हैं, और उसको विकसित रखने के लिए, संजोने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में है, वो ये जानते हैं। लेकिन इनका मामला इस मुद्दे से है ही नहीं माधव साहब। जमीन के जहां जमीन शब्द आता है, चाहे भूमि अधिग्रहण बिल इस देश ने देखा हो, इन्होंने वापस लिया। जब केंद्र से नहीं कर पाए तो राज्यों से किया। कृषि किसानों की जमीन पे था, उसको वापस लिया। आज ये जमीन है, किसको देंगे किसको नहीं देंगे ये भविष्य में तय होगा, कैसे कैसे उपयोग करेंगे, लेकिन संविधान की दुहाई दे के नहीं करें। आज बीजेपी ने सारी जमीन को जब आपने डिजिटलाइज कर लिया था, आज उसकी बहुत जरूरत नहीं थी, लेकिन आपको विवाद खड़ा करके राजनीति करनी होती है। तो उस एक सेकंड बस, उसका रास्ता आपने इसमें डाल लिया है। इसमें मुसलमान डाल दो, सिखों के साथ हिंदू डाल दो, वहां मुसलमान डाल दो, उनको लड़ाई करा दो, मुद्दे खत्म कर दो, राजनीति स्थापित कर दो। वो मकसद बीजेपी ने आज पूरा किया है, इसमें कोई दो राय। वक्फ की जमीन तो ठीक, खुलेआम लूट है सपा की सरकार में वक्फ की जमीनों पे तो ठीक, लेकिन अगर बात करें दूसरी तो दिक्कत आ जाती है। ट्रैक रिकॉर्ड बताइए ना, बता रहा हूं, आने तो दीजिए, अलाउ करा दीजिए। आगे मैं जवाब दे देता हूं। एक इंटरेस्टिंग बात देश के अंदर हो रही है, जितनी आपत्ति है वो सब भविष्य की आपत्ति है, वर्तमान में कोई आपत्ति नहीं है। बिल में क्या लिखा है, एक्ट में क्या लिखा है, देयर इज नथिंग दैट द ऑपोजिशन हैज टू ऑब्जेक्ट टू, देयर इज नथिंग। हम ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ऐसा होकर के अब आप अडानी को कहेंगे गरीब मुसलमान है तो मैं तो ऑब्जेक्शन करूंगा ना। आप अडानी और अंबानी को गरीब मुसलमान तो मैं तो व्हाट इज हैपनिंग इन द पास्ट 2-3 वीक्स एंड व्हेनेवर सच अ बिल कम्स, खासकर समाजवादी पार्टी, वैसे द एंटायर ऑपोजिशन, दे ओपन अप द कॉन्स्टिट्यूशन। वो 3-4 आर्टिकल पढ़ते हैं, जैसे 26 पढ़ा, 27, 28, दे रीड अप द कॉन्स्टिट्यूशन, दे लाइक 26 में तो ऐसा लिखा हुआ है। आई रीड यू आउट व्हाट इज द वक्फ बोर्ड, और मैं जितनी कोर्ट्स को आप कहोगे मैं उतना रीड कर दूंगा। केरला हाई कोर्ट क्या कह रहे हैं? द वक्फ बोर्ड इज अ स्टैच्यूटरी बॉडी, प्योर एंड सिंपल, इट इज नॉट अ रिप्रेजेंटेटिव बॉडी ऑफ द मुस्लिम कम्युनिटी। आर्टिकल 26, 27 जितने याद करें आपने, नहीं होता अप्लाई, क्योंकि वक्फ का मैनेजमेंट इज नॉट अ रिलीजियस इशू, इट इज अ स्टैट्यूटरी इशू। प्रॉपर्टी का मैनेजमेंट इज नॉट अ रिलीजियस इशू, एंड आई ड्रॉ द कंपैरिजन। ऐसा नहीं है कि और देशों में और धर्मों के साथ ऐसा नहीं हो रहा है। व्हाट इज अ वक्फ, व्हाट इज अ प्रोप्राइटर? इट इज सेम एज अ चैरिटी एक्ट और एज एन एंडोमेंट एक्ट। आंध्र प्रदेश में क्या है? नॉन हिंदू सीईओ हो सकता है। महाराष्ट्र में क्या है? मध्य प्रदेश में क्या है? आज तेलंगाना में क्या है? छत्तीसगढ़ में क्या है? गुजरात में क्या है? ऑल दीज एक्ट्स where charity for religious purposes from Hindu, Sikhs, Tirupati Balaji temple from other communities, from Dalit Sofis you have in Tirupati Balaji अगर जैन करे, I'm just concluding, अगर जैन करे, I'm just concluding, I'll take 5 seconds, अगर जैन करे, अगर हिंदू करे religious purpose के लिए डोनेट, तब तो सारा देश का संविधान लागू होगा। बट मुस्लिम करे तो संविधान खत्म कर दो। आप देश को शरिया से चलाना चाहते हैं, ये आपकी प्रॉब्लम है। और ये देश नहीं चलेगा, संविधान से चलेगा। Just on constitutionality, then the rest can continue. He specifically mentioned Article 26 for your viewers. Right of every religious denomination of any section thereof to subject to public morality and health to establish, maintain institutions for religious and charitable purpose. Now what they've done, how he's trying to evolve now, and charitable purpose. Let's say there's a Hindu brother here, Vivek. He wants to donate. He says, I don't want to give my money to my kids. My kids are not worth it. I'm only going to do it to charity to my brothers and sisters, or my Hindu brothers and sisters. Nobody's going to ask him. I'm just giving you an example. Now, one second. Now, he's allowed to do that. He said, I don't want to give my kids for whatever reason. They are well settled. I don't want to give them. I'm going to give
give it to my Hindu brothers and sisters. Nobody can stop him. Now a Muslim brother decides to do waqf. He says, I want to give it to my to Allah. I don't want to give it to my kids. My kids are well settled. Now the government is stepping in and saying, you can't do waqf till you take care of your kids. This is an attack. Please, watch it. This is an attack on Article 26. One second. You cannot do waqf without taking care of your family. Obviously. That's right. Why? Why is this? This is an attack on Article. Please, That's what come on. Waqf You allow me. I never interrupted anybody. You must allow me. You must allow me. Let him make his Now, why can a Hindu, a Sikh, a Jain, a Baudd do charity to his or her God without taking care of the family, but it's not allowed to Muslim? One second. Now, Okay, that's a pointed question. Come on. Let's be fair. Allow me to be fair. Now, to Article 26. Article 26. You're saying there's I think discrimination. the viewers should go up and read the Succession Act. Hindus also, जिसको दादा लाई जमीन कहते हैं, वो कहाँ डोनेट कर सकते हैं, नहीं कर सकते, without their succession rights, they should understand. अब वक्फ और औलाद में, the male members have the right of वक्फ before it is donated, but women को नहीं था. महिलाओं को दे दिया तो प्रॉब्लम है. No. Answer that. Your problem is patriarchal. You have a problem when women are being empowered. That's Respond to his right. question. How is the women empowerment come in here? This is about Because giving charity. Wait, let me respond. Now that is a separate issue in the Waqf board. We are not talking let that. Is me about respond. Inheritance. Inheritance of women, has there been empowerment or not? Has there been empowerment of women and inheritance or not? Tehseen, answer the question. Because he's saying that there has been inheritance. When it comes to women, there has been empowerment, and that's where there is a problem that Yes, certain that's restrictions have. right. Answer that question. Where is it in any other religion? I'm Islam okay, 30 seconds. Take 30 seconds. You don't want me to answer that. 30 seconds. You don't want me to speak. And then you can respond. You can respond. The very same act that he. Let him respond. Let him respond. Okay. This is a toolkit that you don't want an answer because you are spreading WhatsApp. The very same act that he's speaking about does not allow the woman who's separated in a Hindu family to get the rights of that same land because it remains in the family. That very same act. Now, if you're concerned about women, why don't the women get that? So here again in this division, we are not talking. Yeah, is this how you're going to heckle? We continue. Either we are talking only about charity, the women issue or the family issue. If somebody wants to hypothetically donate their flat or all of their property, buy a land and give it to the Waqf. Okay. They don't want to give to their kids. Where does this come in out here? You donated all your money. See, let me just put this on record. This is very unfair. You made your point. You made your point. Then even I will heckle. Now she's responding. Let me make it very clear for all your viewers. We are talking about the Muslim succession or legitimate acts for Compared to inheritance. Hindus. Okay, now Not in the Hindus. Wait. I'm coming to that. Okay, I'm coming to that. Now, the Shariat law says that you can give waqf or charity of 1/3 of what you own. Before giving charity or waqf, you have to, according to Shariat, give it to your wife, give it to your son, and your daughter. What was happening was that, according to this, all the women Shariat is not Shariat is different. One by one. One of the amendments. Wait. No, यार कैसी बात है? आदेश बताए One by one. She's wrong. You can let her complete. 30 seconds. Complete your point. One of the amendments that have been passed says that आप वक्फ करिए जो आपका है, वक्फ उल औलाद के हिसाब से जो legitimate heirs है, including women, उनका हिस्सा देने के बाद फिर आप वक्फ करिए. अरे यार कोई मौलाना हो तो हम पूछ के क्या Islam is the only religion in which daughters have been specified their share of their father's property. You want to respond? What do you want to respond?
Let others come in. Let others come in. Mr. Pradhan, you want to respond? One by one, please. What is the major problem with the Bharatiya Janata Party, that why a Muslim body has 9.4 lakhs acre of lands? That is the major problem. Yes. Had it not, अरे no यार, as a Muslim, their I'm having population is issues, 15% property in के this साथ क्या country, कर रहे हो? and they hold just 8% of total assets of this country. Dalits, issue. Dalits hold 8%. As- Listen to me. Tell me something. There are two things. One is a let me finish, madam. Make your point Bhakti. quickly then. Make your point quickly. Yes, make yes. your point. STs has 3%. SC has 7%. Their population 25%. Yeah, where does he come out? 1% of people hold wealth. Yeah. 40% of this country. Succession. They don't have any problem. Why you are objecting to the Sir, fact that you're saying she's not sir, factually correct, sir, and now you're talking about the this is a generalization. Listen, It's not it's a generalization. very simple Let me make it more clear, sir. Let me make it more Do you clear. have a point on the succession? Sir. Succession issue on the issue of succession. Yeah, I'll take it. One by one. Yeah. Amendments is a different issue. What the Sharia actually says is a different issue. Yeah. Okay? There you are technically wrong. The When Sharia it comes says to- that listen to me. the daughter gets a share, she gets a share of your father's land. They don't know the Listen, truth. Hold on, please. I have just 2 points. Okay. There you are technically wrong, because when a person has to do waqf of something that he has inherited, he has a wife and he has a children. Can you quote from the Quran and the Hadith and tell me what are the rules? You can't quote. Because I'll tell you. I'll tell you. कैसी बात I'll कर tell रहे you. हैं आप? मैं बता रहा हूँ आपको. बताइए, कमाल हो गया. हम we are practicing Islam, we don't know about आप Islam. करिए ना. We don't know about आप Sharia. quote करिए ना. You know, you're not practicing Islam. You know anything, we don't know. Ask him to quote. Okay. Ask him to quote. कमाल हो गया यार. Quote the relevant. Can you quote? The relevant provisions. the Do you have the Constitution. relevant provisions? Do you have the relevant provisions quote it, to counter him? देखिए, इस्लाम में सबके शेयर अलग से पहले मैंने से- कोट करिए आप. ये कहानी मत सुनाइए आप. कोट करिए. आप जवाब सुनिए. कहाँ लिखा है सर? बताइए ना. मैं भी- अरे गलत कह रहे हैं सर. नहीं भाई. Sir, listen to him. अरे You ask सर, the question. मैं खुद अपने आप को अरे correct सुन तो कर लीजिए, सकती फिर आप हूँ. उनको डिफेंड कर सकते हैं. सुन तो लीजिए. सिर्फ 10 सेकंड चाहूंगा. 10 आपको मैं आप ही का सवाल रखा है. हमें शरीयत सिखा रहे हैं. आप ही ये का हमें सवाल शरीयत सिखा रहे हैं, हमें इस्लाम सिखा रहे हैं. ओके. हाँ, ठीक है. शाबाश. कोट करिए सर. देखिए, बदकिस्मती है कि आज यही हाल हो गया है मुसलमान का, कि उसको अब शरीयत भी ये लोग सिखाएंगे. सर कोट तो कर दीजिए. यही लोग क्या होता है? ये लोग हमने आपसे रास्ता खोला गया. ये लोग गैर मुस्लिम ऑब्जेक्शन है आपको. ये गैर मुस्लिम है. ये गैर मुस्लिम है आपकी नजरों में. ये आपकी नजरों में गैर मुस्लिम है. ये आपके बोर्ड में नहीं आ सकते. इनको सिखाएंगे. मुस्लिम बोर्ड में क्यों? यही तो बोल रहे हैं. आपकी नजरों में आपकी नजरों में गैर मुस्लिम है. आपकी नजरों में आपकी नजरों में गैर मुस्लिम है. आपकी नजर में यू एक्सपोज. अपनी बात अपने ऊपर ले रहे हैं. आप गैर मुस्लिम लोग. हम तो कह रहे हैं कि हमारे आपकी नजरों में गैर मुस्लिम है. कांग्रेस की नजरों में आपकी नजरों में गैर मुस्लिम है. इसलिए आप कंफ्यूज है. पार्लियामेंट में डिबेट रिपीटेड नहीं थी अखिलेश. ये लोग कहता हूं ये तकनीकी डिस्कशन हम लोग पिछले काफी दिन से कर रहे हैं. भारतीय जनता पार्टी का मामला कहीं क्या कमाल और. है. सिद्धार्थ भाई ने कहा बड़े उससे कि इन्हें भविष्य को लेकर चिंता है. आपका चरित्र का विश्लेषण पास्ट से ही हम करते हैं. आपकी नीयत कैसी रही है उसको इस देश ने झेला है. आप मुझे बोलने दीजिए. एक मिनट वहां के क्रिमिनल्स को देखा गलत बात है. मैं आपके बीच में नहीं बोलता ना भाई. हमने देखा कि कैसे आपने कैसे आजम खान कुंभ कराते हैं तो सेक्युलर. आजम खान कुंभ कराते हैं तो सेक्युलर. और हम कमाल कर दिया सर. ओके अखिलेश इनसे पूछिए कितने केस जवाब देना चाहता ये हूं. राष्ट्रीय मुस्लिम मंच और ये नहीं, राष्ट्रीय मुस्लिम मंच कर एक करके प्लीज. Everybody cannot intervene. Once again. Everybody cannot intervene. Come in. I need 10 seconds. Calm down. Siddharth is answering your point. जल्दी. 10 seconds. One by one. Not like this. 10 seconds. Complete your point. जिस तरीके से विवाद की राजनीति से अपनी राजनीति का भविष्य का निर्माण करते हैं उस तरीके की बुनियाद खड़ी कर दी है. और इसमें कोई तकनीकी नहीं. वक्त पहले अच्छा काम कर रहा था और इन्हें ना उसकी लेना देना है. जमीनें निकाल के बैठे. I have not interrupted while anyone was speaking. Yeah. I have a very technical reply to give.
पॉइंट नंबर 1, वक्फ अच्छा काम कर रहा था, वक्फ अच्छा काम कर रहा है, अच्छा काम करेगा, ये तो देश ने देखा है। Yes. ये देश ने देखा है कितनी जमीनों को कब्जा लिया गया, कहां पे कितने इश्यूज आए। अगर वो इश्यूज ना होते तो ये ना होता। बट अभी एक बहुत बड़ी बात बोली गई आपके शो पर, आडवाणी जी और अटल जी ने समर्थन दिया था उस बिल को सर, और You can't आपकी interrupt पार्टी ने everyone. सपोर्ट दिया था, No, this is not right. You can't interrupt every आपकी speaker. पार्टी ने सपोर्ट दिया था This is not 2017 में। correct. Vivek, I'm not allowing this. Let him speak. आप Let him सब speak. व्यक्ति है, मेरे को पूरा विश्वास है, सुनिएगा। हाँ। अब देखिए समस्या क्या है। नाउ दे आर स्टैंडिंग हियर एंड सेइंग कि नहीं महिला को मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये शरिया को कोट करो, हदीस को कोट करो, तब हम बताएंगे। अभी आपका शो विल गेट ओवर। व्यूअर्स भी हो सकता है जाकर देखे ना देखे, आई रिक्वेस्ट देम जाकर के देखिए। आई एम कोटिंग द एक्ट, द मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1937 सेक्शन 2 कहता है जो सक्सेशन होगा मुस्लिम्स के अंदर वो शरिया के अकॉर्डिंग होगा। व्हाट आर द रूल्स? देयर आर 3 कैटेगरी ऑफ हियर्स। नंबर 1 इज द शेयरर्स, सेकंड आर द रेसिड्यूअर्स जिनको असाबा कहते हैं, और थर्ड आर द डिस्टेंट किंडर। अब कितना मिलेगा? वाइफ को कितना मिलेगा? माधव साहब, नीत और नियत में उलझा है पूरा देश। पूरा करो बिकॉज़ द व्यूअर्स हैव अ राइट टू नो। वाइफ को कितना मिलेगा? 1/4। ठीक है। डॉटर को कितने मिलेगा? हाफ इफ ओनली 1 डॉटर। मदर को कितना मिलेगा? 1/3 व्हेन नो चिल्ड्रन। ठीक है। अब वक्फ एक्ट ने क्या किया हुआ था? Now, if I have a property, if I am a Muslim, मैं 1/3 से ऊपर प्रॉपर्टी वैसे भी नहीं वक्फ कर सकता until unless all my legal heirs give a written consent। ठीक है, ये बेसिक लॉ है। Yes. उसको कोई नहीं कर Please सकता। understand प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम क्या थी इनके साथ कि हम वक्फ तो करेंगे बट मुस्लिम को महिला को शेयर दिए पहले। दैट वाज द प्रॉब्लम। अब शरीयत में लिखा है कि महिला को शेयर मिलना है, बट यू मेक एन अमेंडमेंट, यू मेक एन एक्ट इन दिस कंट्री जो महिला को उससे वंचित रखती है। आज हम उसको हटा रहे हैं। यू हैव अ प्रॉब्लम because you have a problem with women. This is the problem. Respond to that. आप लोग anti-women हैं, आप लोग progressive नहीं हैं, आप लोग patriarchal हैं, ये आप patriarchal mindset at play. But I'm not going to be interrupted. I'll have the same right because I'm being interrupted. There are 2 issues broadly. I'm going to come to his issue. First issue out here that he raised. Continuously we are told ये लोग गैर, so इनको गैर से प्रॉब्लम है और लेट आपने बोला गैर से प्रॉब्लम है, आपने बोला गैर मुस्लिम वक्त में नहीं आना चाहिए। I will be allowed to make my point. 2 points Siddharth has made. I will answer both. Stick to Siddharth's point. No, there are 2 points I'll make. I'll answer. पहले था I will please. exclusive या नहीं? Please, बताइए। one second. Then look, all the Waqf, there's a lot of corruption. So I quickly got the government records for the Uttarakhand Waqf Board. The Uttarakhand Waqf Board has approximately 5,183 properties approximately. Yes. As per Uttarakhand reports, these properties are given for rupees 25 per month. Rupees 25, 5,001. Good, बहुत Their revenue should be around 70 to 80 crores. Their revenue is much less. Now, last 11 years, Modi ji's government, Uttarakhand chairman is not answer what do you know about corruption? ये कुछ नहीं। Now number 2 on the women. Now number 2 on the women. Now number 2 on the women. I have no problem. Please, let me expose them on the women. He raised the women issue. Let me ask women issue. Uttarakhand Waqf Board. I said how many women? कितने महिलाएं उत्तराखंड वक्फ बोर्ड पे? जितने माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, क्यों किसने रोका था महिलाओं को डालने के लिए? क्या पता ही नहीं है इनको। Women are there in waqf board. You don't have any knowledge. You are saying Sharia does not have any such Kehkeshan Naseem and have got theater language. You don't know. One thing I have exposed that. What? महिलाओं को वक्फ नहीं देता था, right? You asked for the sections of Sharia. He has pointed out the provisions of law in the Sharia. Respond to his point. What is the point on the charity act? He is talking about how the law took away rights of women. I can't hear it. You have taken 1 minute. 1 minute, Mr. Shams. You have taken over 1 minute. You have not answered his point. What is the point? All 4 of you have What is the point? Sharia I'll answer provides. it. Their point was that when they said Sharia provides for the fact that women require a certain position or certain amount of the inheritance to be given, you were all up in arms saying that is not there in Sharia. He has given you the law. Now answer that. Of course, the Sharia. Now answer that. That's law. And Answer the that. Sharia even says you can only answer his waqf point. 1/3 Answer what of your Siddharth property. said. 1 second. There are 2 separate issues. They don't have. One. Wait, now let him speak. Let him speak. Let him speak. Are you trying to they'll waste their time. एक मिनट What is it? Repeat. Siddharth, repeat. No, I have heard it. Okay, He has not understood what he said. Okay, let me repeat. Let me read the law, then I'll also repeat. I'll counter The it. Shariat Act of this country gives the right to Muslim women to Correct. have a share in the property. Yes. The Waqf Act brought in by the UPA earlier took away that right, Let me and Muslim men
could donate the property without giving females that right. Now in the amendment, that right is being given back according to the Sharia. Are you against women? Because that has. Are you trying to? Are you against women? Question to Taseer and Vivek as well. Okay. Are you against women? Listen to answer. He is misrepresenting the act. Yes. If you go heckle, it doesn't work like this. Answer. The act of waqf can only happen after if you've taken care. After that, Yes, what this act looks into is very specifically within the act of charity. Are you now going to give again? That is, I can only do charity once my worldly duties are over. Okay, this act. Hold on. Secondly, in an act in a Muslim, because the Muslim laws itself does not come under Hindu undivided family law, the woman is anyways entitled to a right by the act of marriage and the act of succession. They are misrepresenting one part of the law. Tell me which is it misrepresenting? Wait. Is it like an Hindu undivided family? 20 seconds. Thank you. 20 seconds. Sure. My question My question was that one of the amendments, please, you can replay it. I said one of the amendments states that whenever a Muslim person wants to do charity, wants to give waqf, then he has to follow the concept of waqf al-aulad, in which he will have to give his legal heirs their share of the property, and after that he will give the property to waqf. No. And that is 1/3. It's not. Muslim can She's wrong here again. A Muslim can only will 1/3 of his property to any charity or any human It is not being. binding what she's He saying. only has half of 1/3 not of his binding. property, which She's was wrong. not She's taking technically wrong place again. earlier. Now it's mandatory. अगले से 2 दिन से जो देख रहा हूं, बहुत अच्छा पार्लियामेंट में अमित शाह जी का भाषण मिला। ऐसा हालात बदलेंगे, मुस्लिम वालों के शिक्षा बदलेगी, स्वास्थ्य बदलेगी। ये बात बाद में ऐसे ही तो नहीं हो जाएगी कि ये भी एक जुमला था, क्योंकि इस तरीके के भाषण हमने जितने सुने, 2-2 करोड़ नौकरी मिलेगी, 15-15 लाख खाते, 15-15 लाख खाते में आएगा, ये वैसे ही है, उससे अलग है। ये आप जाकर के भाषण दीजिए। नहीं, ये वैसे ही है, उससे कुछ अलग है। जान तो सकते हैं ना सर, आप टॉपिक पे बात करिए जिसमें आपने पार्लियामेंट में टॉपिक पे बात It is not obligatory. It is not obligatory. Yes. I've checked this. It is not obligatory. I rechecked it. They are getting something that is you do to come in. Oh, it's obligatory. How is it obligatory? लगाए। इन्होंने कहा कि आप ये बताइए कि वक्फ बोर्ड उत्तराखंड में, आप गवर्नमेंट में हैं, आप वक्फ बोर्ड के चेयरमैन हैं, वहां प्रॉपर्टी को इतना लीज पे दिया है। इनको ये मालूम है वक्फ का हाल उत्तराखंड में है कि मुस्लिम कांग्रेस के जो लीडर्स हैं वो इंक्रोचर हैं, और कैसे किया, फ्रॉड किया। ये मेरे पास अरे आप कितने समय क्या किया? मैं बता रहा हूँ। आप जब से सरकार में कांग्रेस कहां से आ गई बीच में? सुन लीजिए, मैं ये दिखा रहा हूँ कि मैंने क्या किया। कईयों साल से आप सरकार में मैं दिखा रहा हूँ, कांग्रेस की है ना, सरकार कांग्रेस की है। सरकार की कांग्रेस है। कांग्रेस में बोल रहे हैं, आप कम्युनिस्ट थे। नहीं, क्या कांग्रेस की सरकार है आज? आप कम्युनिस्ट पार्टी से हैं। कितने समय से कांग्रेस की सरकार है ना? बीजेपी की सरकार है। अब बोलिए। आप दिखाइए। मैं ये कह रहा हूं, ये है अकबर अहमद डंपी, कांग्रेस के संजय गांधी जी के साथी, यूथ कांग्रेस के बड़े नेता। 200 बीघा लैंड नैनीताल रामगढ़ के अंदर रिसोर्ट बना के बैठे हैं वक्फ लैंड के ऊपर। हमने 1 दर्जन से ज्यादा धाराओं में उनके ऊपर मुकदमा किया, जिसमें 420 भी शामिल है। वंस अ वक्फ ऑलवेज अ वक्फ बोलते हुए लैंड आपके नाम पे कैसे आ गई? ये चोरी एक। दूसरा, मैं आपको ऐसा एक एक करके दिखा रहा हूं, रुक जाइए, ये आपको भी दे दूंगा मैं इसकी कॉपी। दूसरा, ये देखिए, ये है दूसरे वाले, ये दूसरे वाले हैं, इनका नाम है सईदुज़्ज़मा, कांग्रेस के सांसद हैं, एमपी फ्रॉम रहे हैं फ्रॉम मुजफ्फरनगर। इन्होंने पीरान कलियर दरगाह शरीफ के पास एक बहुत बड़ा बंगलो कैप्चर करके रखा है। अभी 46 का हमने 54 और 56 का नोटिस दिया है इनसे इंक्रोचमेंट खाली कराने के लिए। हमने क्या किया है वो हम दिखा रहे हैं। हमने ये देखिए, वक्फ के अंदर जो ये कह रहे हैं 25, बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि क्या वक्फ क्या दे रहा है, 25 रुपए। इनके बैठे हुए लोग हैं जो 10 रुपए, 15 रुपए, 25 रुपए रेंट दे रहे हैं, और उस प्रॉपर्टी को कांग्रेस के लोगों ने आगे कितना पे दिया हुआ है? दिल्ली में भी वही रेट होता है। और क्या करें आप दिल्ली के अंदर? देखिए, ये मैरियट होटल है तेलंगाना हैदराबाद का, इसको लीज पे दे दिया किसने? वंस ऑफ ऑलवेज ऑफ असदुद्दीन ओवैसी नहीं बोले। ये देखिए, ये एक प्रॉपर्टी है कुतुब शाही मस्जिद, इसको ऊपर मेगा प्रोजेक्ट चल रहा है, यहां कोई नहीं
बोल रहा है, कहां लूट मची है वक्फ की, कितनी लूट मची है। और इधर सुनिए तहसील साहब, इधर सुन लीजिए, आप लीजिए, आपने बोला अरे हमारी बात आने दीजिए तो थोड़ी चलेगा। तहसील भाई दिस इज नॉट गुड, आप बोले हमने सुना कि हमारी सुननी पड़ेगी ना। हम ये कह रहे हैं, इन्होंने बहुत अच्छी बात बोली, इन्होंने कहा कि अब जो होना था हो गया, पास हो गया बिल, आपको बधाई, अब हमारी गवर्नमेंट कभी अगर धोखे से आएगी तो हम इसमें अमेंडमेंट ले आएंगे। वेरी गुड, फिर क्यों शाहीन बाग बनाने की बात करते हो? All right, quick closing comments. Would you like to close the show, Mr. Shadab Shams? Please let me do मैं that. सिर्फ इतना कह रहा हूं, ईमानदारी से हम कमजोर मुसलमान हैं। आज हिम्मत से पहली बार आपके चैनल पे हम आए। बात यह है, सर मैं पहली बार दिल्ली आया हूं, मैं बड़े चैनल्स पे आज खड़ा हूं मैं। आपकी गरीबी हमारी सबसे मेरी बात आने दीजिए, आते हैं Closing comments. सर। मैं ये कह रहा हूं कि आज हम बोल रहे हैं, इन्होंने कहा हम वहां आपके खिलाफ, आपके घर पे आपको वहां आपके लोगों के सामने वो कराएं। सर कर रहे हैं, मेरे पुतले दहन शुरू हो गए सर, यही कर रहे हैं लोग, टॉर्चर करते हैं सर, हम कमजोर मुसलमानों का टॉर्चर करते हैं सर, आतंकवादी हम हमें बताते हैं सर, हम पे कुफ्र के फतवे लगवाते हैं, यही वजह है हमारे साथ, यही अन्याय हुआ है सर। 30 seconds. तुमने झुलसाया है तेजाब से तितली का बदन, तुम तो फूलों का कोई बाग लगा सकते थे। ये आपके पास पावर तो आप रहे हैं सर। Okay. Siddharth. I think, Madhav, this bill has taken the most beautiful route the Constitution provides for a bill to get passed. It was introduced, went to the JPC, included all the suggestions, had an exhaustive discussion. Now it is passed. It is the duty of the countrymen to take this responsibly because the Constitution has taken its route while passing this bill. Whosoever comes out and says कि ऐलाने जंग होगा, whosoever comes out and says कि हम कफन बांध करके निकल रहे हैं, whosoever comes out and says कि हम सड़कों को शाहीन बाग बना देंगे, they are anti-constitution and anti. Nobody said this. You are saying this. Okay. Quick closing comment. A bill has been passed. Everybody here respects it. They have a right to oppose the bill peacefully. The only people who said that he is gay is the BJP supporters. They said he is gay. If he is gay, if my friend Vivek is gay, if my friend Vivek, you're saying, he doesn't want to. If my friend Vivek is gay, ऊपर वाले ने if he is gay, तो gay को क्यों जाने वाला है? वो अभी कमेंट में भी झूठ बोल रहे हैं। Please calm down. No need for provocative commentary, please. इस बात का, अब सुन लीजिए सर, इस बात का बड़ा दुख है कि राष्ट्रीय मुस्लिम मंच की जो कन्वेनर है और जो शम्स भाई यहाँ पे हैं, ये बोला है कि साहब जो मुसलमान होता है ना वो अपनी बीवी की केयर करता है, ना उसको बच्चों की फिक्र है, बस उठाया और सारी जमीन और वो रैशनैलिटी यूज नहीं करता, मोदी साहब रैशनैलिटी लाए हैं उसमें, मोदी साहब रैशनैलिटी लाए हैं, मोदी साहब रैशनैलिटी लाए हैं, मतलब रैशनल नहीं है। Please close the debate. Dr. Shalini. A religious act of charity that is in an administrative setup in a democratic country. A bill has been passed. It should be respected. Yes. If you want to go and oppose it, do it peacefully. Don't create a havoc. भ्रम और शक का कोई इलाज किसी भी मंदिर, मस्जिद, दरगाह या अस्पताल में नहीं है। अपने दिमाग के ये जो पर्दे इन्हें खोल के समझिए, पढ़िए। मैं आपके ही माध्यम से सारे व्यूअर्स को ये कहूंगी, प्लीज रीड इट, अंडरस्टैंड द रिलीजन, अंडरस्टैंड द गवर्नमेंट एंड प्लीज लेट दिस बिल गो थ्रू इन प्रॉपर एक्शन मोड। Okay. We'll have to leave it there. Thank you so much to all our guests joining us. Siddharth Yadav, Shadab Shams, Dr. Shalini Ali, Akhilesh Katia, Rajiv Riaz, Pratap Gadi, Tehseen Poonawala and Vivek Srivastava. And thanks so much viewers for joining us on this edition of The National Debate.